khana 15 August 76 Independence Day एबा भारत हाकतर यगमानि sak o भारत हाकतर यगमानि salo tipra hasteni joto lokurokno ani sakbai thang tei titi dc ni ngui paiplei hamjakma tei khulungma yafar o भारत हाकतर यगमानि salo जों sini bwskangni Tiprasarok dophani hamkrairokno nahorui tei bwsini je tabokni hubagrani netritwe जों Thansa ungui Tiprasa yoglainani bagui जों choba khailai tongmani no o spirit baino जों phainai salo tei bwkrak tei Thansa khlaiui sini Tiprasa no bw haino जों yogrodani bagui जों sakthar lainani nangnai Thansa unglainani nangnai जों भारत haste भारत hakotor yogmani bahai yogkha je भारत hakotor no phiyognani bagui choba khai thangnai sini ha no hamjaknai dokha no hamjaknai thui thangnai kwbangma leaders tei osongkho siniya takhok भारत hakotorni borokno bo जों moito khailaiui borokni inspiration bai जों bwskangni salo chini dokha no bo जों bahai phiyoglai bono जों wansok lai bwskang agoglai jotono hambai khulumbai.